Nyob rau lub sij hawm thaum ob tug tub txib zaj coj tub ntsuag mus txog rau puag hauv huab tais zaj laug zaj teb chaws, ces thaum no no ces ob tug tub zaj ntawm no nws rawm coj tub ntsuag mus ze ze rau puag pem lawv lub tsev. Ces thaum no ces tub ntsuag ntsia ua li cas pom tus txiv huab tais zaj thiab los mus rau niam huab tais zaj los mus rau txiv huab tais zaj xya leej ntxhais rau cov tub mab tub qhe sawv daws sawv daj pes vog, sawv tau ib tiaj nkaus nkoos ntawm qhov rooj saib tos tub ntsuag tuaj mus. Ces thaum no tub ntsuag tuaj los mus txog kiag rau ze ze lawv lub tsev ces lawv kuj nkag tag nrho rau hauv tsev. Ces lawv tseg kiag ob tug tub zov rooj vag zov rooj vag tos xwb. Ces thaum no ces ob tug tub txib coj kiag tub ntsuag mus txog kiag rau ntawd ces hais kiag rau ob tug tub txib no hais tias, Wb mus coj tau tus tij laug no tuaj txog no lawm. Es txiv huab tais puas tas pom txiv huab tais nyob rau no, txiv huab tais mus rau hauv tsev los pais qhov twg lawm? Ces nkawd teb rau ob tug tub txib no hais tias, Txiv huab tais mus rau hauv tsev hauv lawm. Ces thaum no ces nkawd coj kiag tub ntsuag mus txog kiag rau hauv tsev ces hais kiag rau tub huab tais los mus rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais lauj, wb coj laib tub ntsuag tuaj txog lawm, ces koj muaj lus dab tsi los koj nrog nws tham tau na. Ces thaum no ces tub ntsuag ntsia ntsia, Ub, ua li cas tus txiv huab tais no mas tib tug hwj txwv ntev ntev tas zog, lub ib mas tib lub liab ploog xwb, tib tug ntawd koj ncaws dawb paug xwb, los mus rau cov ntxhais sawv rau tom ib sab tib co ntau ntau nkauj mas tib co zoo nkauj tshaj plaws xwb. Los mus rau sab xis ces txiv huab tais xya leej tub xya leej ntxhais sawv tag nrho ntsia tub ntsuag xwb. Ces tub ntsuag txaj txaj muag tas zog ces txiv huab tais hais rau ob tug tub txib no tias, Hais li no rau neb, neb ob tug tub txib, zoo siab uas neb mus coj tau tub ntsuag tuaj txog lawm. Hais li no rau neb, neb coj tus me tub ntawm neb coj mus nrhiav chaw so na. Tus me tub ntawm koj tuaj ib hnub sab sab lawm ces neb coj mus nrhiav chaw so. Kaj ntug tag kis tso muaj dab tsi peb mam li tham. Hnub no ces tsis tau tham dab tsi, hnub no sab sab ces tag kis tso mam tham na. Ces thaum no ces ob tug no thiaj li tau coj tub ntsuag coj mus nrhiav chaw so. Ces tub ntsuag kuj mus pw ib hmos kaj ntug tag kis, tub ntsuag sawv ncig ncig rau ntawm qab tsib taug ua li cas lawv tso kiag ob tug neeg tuaj tos tub ntsuag tias, Ub, tus kwv tij los tias tus tij laug lauj, hnub no peb tus txiv huab tais nws tso dej tso cawv coj los rau peb sawv daws haus. Nws yuav caw koj los nrog nws haus ib khob cawv no, thov caw koj mus rau tom txiv huab tais tsev mus nrog txiv huab tais haus ib khob cawv tod. Ces thaum no ces txiv huab tais caw tub ntsuag ces tub ntsuag tias, Ua li cas mus los mus los mas. Ces thaum no ces tub ntsuag mus txog kiag rau tod xwb ces ub, txiv huab tais thiab los mus rau xya leej ntxhais, los mus rau txiv huab tais cov tub txib tub txuas tag nrho txhua leej txhua tus, los mus rau cov tub mab tub qhe. Ces thaum no ces lawv kuj zoo zoo siab tas zog ces lawv kuj txo dej txo cawv tua qaib tua noog noj. Ces lawv tseem hais rau tub ntsuag, lawv tias txiv huab tais hais rau tub ntsuag tias, Ub, me tub, neb zoo siab uas koj pab laib kuv lub teb chaws lawm. Yog tsis muaj koj mas xyov kuv pab puas tau kuv lub teb chaws rov qab thiab, tiam sis zoo siab uas muaj koj, koj tuaj pab laib kuv lub teb chaws lawm. Zaum no nej lub zej lub zos los yog tias nej lub teb chaws, kuv nyob ze qhov no, kuv mam li saib mam li xyuas nej lub teb chaws na, yuav tsis pub leej twg ua phem rau nej lub teb chaws. Yog tias txhob yog kuv nyob qhov no no ces yeej hais kiag hais tias tej zaum ntshe yuav muaj teeb meem loj ntau tsav ntau yam rau nej sawv daws. Tab sis hais rau koj ua me nyuam los tias ua tub tso siab thiab na, vim rau qhov hais tias muaj kuv nyob qhov no lawm kuv mam li tiv thaiv txhua tsav txhua yam. Qhov twg kuv tiv thaiv tsis tau, ua tsis tau kuv mam li hais rau koj paub. Ces lawv haus cawv ib hnub ces txiv huab tais hais rau tub ntsuag tias, Me tub, hais li no rau koj, ua li koj pab laib kuv lub teb chaws li ia teb chaws lawm, koj xav tau dab tsi koj hais rau kuv, kuv mam li muab kom tau raws li koj lub siab xav rau koj. Tsis hais txhua tsav txhua yam, tsis hais tej tsiaj tej txhu, tsis hais tej nyiaj tej kub, txhua tsav txhua yam uas kuv muaj, yog hais tias koj yuav hom twg, koj yuav dab tsi los koj txhob zais, koj hais rau kuv, kuv mam li muab rau koj xwb na. Ces thaum no ces tub ntsuag tias, Ub, txiv huab tais, kuv yuav tsis tau paub hais tias kuv yuav yuav yam twg li nawb, tiam sis hais li no rau koj, hnub no peb haus dej haus cawv qaug qaug lawm, ces kuv yuav tsis tau teb rau koj tau. Kuv tej zaum ntshe kuv yuav tsis tau koj ib yam dab tsi pob. Ces hais li no rau txiv huab tais ces txiv huab tais tias, Tsis tau lauj me tub, koj puas yeem pab tau kuv lub zej lub zos, pab tau Liaj Ia teb chaws rov qab tsis muaj plaub tsis muaj ntug lawm, los nyob rov qab tiaj tus zoo li qub? Hais li no rau koj, yog hais tias koj tseem tsis yuav kuv ib yam dab tsi thiab kuv lub siab yuav tsis khuv thiab kuv yuav tsis zoo siab kiag li. Hais li no rau koj xwb, seb koj yuav dab tsi ces koj hais kiag los. Ces thaum no tub ntsuag thiaj tias, Ub, txiv huab tais los, yog koj hais li ko no ces hais li no rau koj nawb, kuv tsis pom qab yuav xaiv thiab kuv tsis pom qab yuav yuav qhov twg, tiam sis koj muab sij hawm rau kuv, kaj ntug tag kis kuv li teb rau koj na. Yog hais tias kuv yuav dab tsi los kuv mam li hais rau koj, ho yog tias kuv ho tsis yuav li no los kuv mam li hais rau koj, vim rau qhov tias yog hnub no xwb no mas niag peb haus dej haus cawv ntau ntau lawm ces kuv yuav tsis nco qab lawm thiab. Cov kuv yuav hais dab tsi los kuv twb tsis paub lawm thiab niag tsis meej pem pes tsawg lawm. Ces txiv huab tais zaj thiaj li tias, Ua li los mas me tub, hnub no koj txawm teb tsis tau los tsis ua cas, tab sis peb haus dej haus cawv kom zoo siab haus kom qaug, uas hnub no muaj koj peb lub teb chaws thiaj li rov qab tiaj tus zoo li qub lawm. Ces hnub no lawv haus cawv ib hnub tsaus ntuj, ces tub ntsuag qaug qaug cawv ces tub ntsuag mus pw. Lawv tuav tuav tub ntsuag rov qab los pw rau tom tub ntsuag lub hoob. Ces thaum no ces tub ntsuag pw, ces ua cas tub ntsuag qaug cawv tsaug zog mus lawm. Ces ua cas tub ntsuag txawm ua ib txoj npau suav hais tias tub ntsuag mus pom tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv. Ces thaum no tub ntsuag quaj quaj rau tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv, tub ntsuag tias, Ab, niam thiab txiv, ua li cas peb niam sib ncaim ntev tav ntuj li no, puag thaum nej me me, puag thaum kuv me me, es nej twb ncaim los mus lawm, kuv niam ua ntsuag ciaj nyob rau lub ntiaj teb tav ntuj li no, kuv twb tsis pom qab yuav muaj txoj sia mus khi rau leej twg, kuv lam ua npua coj cuab nyob rau ub rau no xwb, ua puav dai taw, nyob qab zeb dhau qab cas, nyob qab teb dhau qaum teb xwb, luag teb chaws luag ntxub ntxub tas zog. Ces tub ntsuag thiab tub ntsuag niam thiab txiv quaj quaj sib puag xib pwg quaj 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 ces tub ntsuag tias, Niam thiab txiv, hais li no rau neb, nyob hauv ntiaj teb txhua tsav txhua yam kuv yog ib tug neeg txom txom nyem tas zog, nej xav kom kuv ua dab tsi nyob hauv ntiaj teb xwb? Ces thaum no ces tub ntsuag niam thiab txiv hais tias, Me tub, wb yug tau koj ib zaug xwb, wb tsuas yug tau koj xwb, wb tsis yug koj laus. Mas koj ib leeg xwb no ces hais rau koj, koj mus rau ntiaj teb, zaj txwg zaj laug, zaj dawb uas nyob rau ntawm peb qab zog ntawd, nws tshuav ib pab ntxhais xya leej ntxhais na, mas yog hais tias koj yuav yuav no ces koj mus yuav txiv huab tais zaj ntawm ib tug ntxhais coj los ua koj poj koj sev xwb mas thiaj li yuav tau na. Mas tiam sis hais rau koj paub os me tub, peb teb chaws saum yaj no mas peb hais tias yuav ua poj ua sev thiab yuav koj tus ntxhais lawm tias, peb hais lo lus meej meej hais tias yuav koj tus ntxhais na. Tab sis nyob rau zaj txwg zaj laug teb lawm tias yeeb ceeb teb no ces koj hais rau nws hais tias xav thov koj tus nkauj qaib cus luam xwb, coj mus yug ncauj yug lo xwb, no xwb ces luag yeej paub lawm. Ces ua cas txiv nraug ntsuag npau suav li no ces ua cas tsim los, ua cas txiv nraug ntsuag tsaug tsaug zog nyuam qhuav tsim los twb yuav kaj ntug qaib twb quas quas lawm. Ces ntsuag xav xav ntsuag tias, Yog hais li no ntshe yog tus zaj txwg zaj laug no lawm ntag, ntshe yog kuv niam thiab kuv txiv lawv xav kom kuv yuav ntxhais zaj laug ntag pob. Ces kaj ntug ces txiv huab tais rov qab tuaj raws tub ntsuag hais tias, Kom ua koj rov qab mus rau tom tsev na, txiv huab tais rov qab muaj lus nrog koj tham. Ces tub ntsuag mus txog kiag rau tom tsev xwb, tub ntsuag tias, Txiv huab tais, koj muaj dab tsi uas rov qab xav nrog kuv tham. Ces txiv huab tais tias, Me tub, koj pw ib hmo no koj xav tau li cas xwb? Ua li koj twb xav tau lawm los tsis tau? Qhov nag hmo kuv noog koj ntawd koj xav li cas lawm? Ces tub ntsuag tias, Ub, txiv huab tais, koj muab sij hawm sai rau kuv dhau lawm pob, ntshe kuv yuav teb tsis tau rau koj. Tiam sis kuv hais rau koj na, phem zoo los kuv yuav tsis yuav los koj hais tias kom kuv yuav yuav xwb no ces phem zoo los koj hais ib zaug lawm ces kuv lam hais seb ua li seb koj puas kam. Kuv ntshai tsam koj tsis kam xwb los txiv huab tais lauj. Ces txiv huab tais tias, Txhob txhawj na me tub, yam kuv muaj kuv yeej muab kom tag nrho rau koj xwb. Koj puas yeem pab tau kuv lub teb chaws lawm? Txhua tsav txhua yam dab tsi tsuas yog ntshe koj tsis taij xwb, koj taij kuv muab tag nrho rau koj. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li tias, Txiv huab tais, yog li no ces hais li no rau koj, mas rau qhov tias txiv huab tais cov tub los mus rau cov poj niam los mus rau cov tub mab tub qhe, thawj tub rog, yeej sawv pawg pes lug nyob ib sab li os, leej txib ib rab ntaj nyob ib sab li. Ces tub ntsuag thiaj li hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, kuv hais rau koj hais tias peb tib neeg yaj ceeb, yog nyiaj yog kub no ces peb tib neeg yaj ceeb kua muag iab kua muag daw xwb. Es ntshe kuv yuav tsis yuav nyiaj txiag thiab kub na, hais rau koj paub. Yog koj kam kuv nyob rau yaj ceeb kuv txom txom nyem tas zog. Kuv yog ib tug ntsuag uas txom txom nyem tsis muaj niam tsis muaj txiv xwb, ua yam twg los khwv tsis tau, ua yam twg los ua tsis tau. Ces yog koj kam no ces cia kuv yuav koj tus nkauj qaib cua luam xwb txiv huab tais. Ces thaum no ces txiv huab tais tib npuaj rooj xa ua nws tej dej caw nchuav tag nrho. Ces hais tau tes nkis rau tub ntsuag tias, Koj tus yog neeg yaj ceeb ntawm koj, nyiaj txiag nyiaj kub tsiaj txhu ntau li ntau ua cas tsis yuav, es cas koj ho yuav los mus yuav kuv tus nkauj qaib cua luam? Ces tub ntsuag nyo kiag taub hau rau hauv. Ces thaum no ces txiv huab tais tus tub hlob thiaj li hais tias, Txiv, koj yuav mus hais dab tsi li ko? Koj tsis nco koj lus lawm los? Luag twb hais tias luag tsis yuav, luag twb hais tias luag pab koj dawb xwb, luag tsis yuav ib yam dab tsi. Tiam sis koj yuam qee kom luag yuav xwb xwb mas thiaj tag, luag tsis yuav ces koj tsis zoo siab no. Es thaum no luag hais tau lawm koj ho muab tsis tau los? Koj tus nkauj qaib cua luam xwb loj tshaj koj lub liaj ia teb chaws, loj tshaj koj niam txiv laj mej pej xeem koj lub teb chaws ntawm no los? Loj tshaj peb sawv daws los? Koj tus nkauj qaib cua luam xwb tsis mus ib qho yeej yuav mus ib qho. Ua li cas koj ua txiv koj yuav tsis txawj xav li? Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li tsis pom qab hais li cas ces txiv huab tais thiaj li tias, Yog li no ces tub ntsuag, me tub, hais li no rau koj na, ntsuag na, kuv cov nkauj qaib cua luam coob tus, muaj xya leej nkaus mas hais li no rau koj, koj yuav yuav tus twg los kuv tsis paub koj na, tiam sis kuv hais rau koj hais tias koj nyiam tus twg koj yeej meem coj tau tag nrho, tiam sis kuv tsis paub hais tias kuv cov nkauj qaib cua luam no leej twg thiaj li yog tus yuav nyiam koj yuav hlub tau koj. Kuv muab sij hawm rau koj xya hnub tom ntej no, yog hais tias koj nrog tau kuv cov ntxhais no leej twg txuas tau lus, leej twg nyiam koj, ces koj coj tus ntawd mus ua koj poj koj sev los yeej tau, coj mus yug ncauj yug los puag yaj ceeb teb los yeej tau na me tub. Ces thaum no ces txiv huab tais zaj hais li no ces tub ntsuag tias, Ua li los mas txiv huab tais. Ces txiv huab tais tso plhuav txiv huab tais pab tub thiab tso plhuav rau pab ntxhais los mus nrog rau tub ntsuag lawv ua ke npau ntws ua ke, mus kav kiab kav khw, mus nqaum paj nqaum nruas ua si rau ub rau no. Ces thaum no ces cov niam laus uas yog cov hlob, ces lawv tias tub ntsuag txom txom nyem tas zog, tub ntsuag niag khaub khaub hlab, hnav tib ce niag khaub ncaws txom txom nyem khaub khaub hlab xwb. Ces lawv tias tub ntsuag no yog ib tug neeg yaj ceeb xwb, tsis paub dab tsi, tsis muaj txuj tsis muaj ci, ces lawv yuav tsis yuav thiab lawv yuav tsis au. Ces thaum no lauj, ces tub ntsuag mus tham tus hlob los tus hlob nti nthav, mus tham ib los rau tus yau los tus yau nti nthav. Ces tham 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 mus txog kiag rau tus ntxhais ntxawm kiag na. Ces tus ntxhais ntxawm no no mas nws yog ib tug lus tsawg tsawg tas zog, tiam sis mas nws yog ib tug neeg zoo nkauj tshaj txhua tus los yog tias txhua cov hlob thiab. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li mus txog ces tub ntsuag thiaj li hais rau nkauj ntxawm tias, Ab, nkauj ntxawm, koj puas kam tuav kuv tes wb mus ncig ua si ib pliag kom kuv lub siab kaj? Ces thaum no nkauj ntxawm tsa tsa qhov muag ntsia kiag xwb, ub, ua cas tub ntsuag yuav mus zoo nraug ua luaj. Thaum nyob deb deb ntsia mas yog ib tug neeg khaub khaub hlab txom txom nyem tas zog, tiam sis ua cas thaum los txog kiag ze tub ntsuag mas cas yuav mus zoo nraug tag npaum li. Ces thaum no ces nkauj ntxawm thiaj li tias tau kawg los mas, ces thiaj li cev kiag sab tes nrog kiag rau tub ntsuag nkawd mus ua si, mus da dej, mus ua si, mus nqaum paj nqaum nruas, kav kiab kav khw. Ces thaum no ces lawv mus da dej plig plog rau ub rau no, mus kav kiab kav khw yuav ntxiv hmab ntxiv ntoo noj ua si lauj. Ces nkawd ua si tau xya hnub xya hmo. Ces hnub thib yim kiag ces nkauj ntxawm txawm hais rau tub ntsuag hais tias, mas rau qhov tias nkawd ob tug mas yeej sib sib swm lawm. Tub ntsuag yeej hais tias ua li kuv yuav koj mus nrog kuv nyob rau yaj ceeb teb, ua li koj puas kam? Ces nkauj ntxawm los nkauj ntxawm yeej hais tias kam kawg. Ntshe koj tsis hlub thiab tsis nyiam kuv tiag xwb, yog koj hlub thiab nyiam kuv tiag, yog koj yuav kuv tiag kuv yeej kam kawg. Ces thaum no ces tub ntsuag zoo zoo siab tas zog ces tub ntsuag thiaj li hais rau nkauj ntxawm tias, Ab, yog li nkauj ntxawm, tsam kaj ntug tag kis es kuv yuav xaiv li cas thiaj xaiv tau koj ua kuv tug? Ces nkauj ntxawm thiaj li hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, kuv tsis nco qab qhia koj lawm. Kuv txiv mas tag kis kuv txiv yuav muab peb cov ntxhais xya leej ntxhais no coj los rau koj xaiv os. Xya leej ntxhais no coj los rau koj xaiv ces kuv hais rau koj hais tias tag kis kuv yuav ua ib qho cim rau ntawm kuv tus ntxiv taw na, ib qho cim rau ntawm kuv tus ntxiv taw mas qhov cim ntawd no mas kuv yuav nim no pleev ib kob liab liab rau ntawm kuv tus rau taw os. Tus kob liab no rau ntawm kuv tus rau taw. Peb cov txhua txhua cov ntxhais mas lawv yeej tsum muaj kob txhua txhua tus tag nrho, rau tes rau taw muaj txhua tus tag nrho. Tiam sis kuv hais rau koj paub hais tias xab phob li kuv sab no ces kuv yeej muaj kob thiab tiam sis kuv yuav muaj kob liab na. Kob liab no mas kob liab yuav cim rau ntawm kuv tus ntxiv taw rwg qab xwb, kuv tus ntxiv taw me xwb. Mas koj yuav tsum xaiv los txog tus no mas koj yuav tsum xaiv mas thiaj yog kuv os. Ho yog koj tsis xaiv tus no no koj mus xaiv cov xim ntsuab xim dub xim lwm yam ces yog kuv cov niam laus tag nrho na. Ces kaj ntug tag kis xwb lauj, ces txiv huab tais rov qab raws kiag tub ntsuag mus ces tub ntsuag tias, Txiv huab tais, koj muaj lus dab tsi? Ces txiv huab tais tias, Me tub, kuv twb muab lub caij nyoog tau rau hnub xya hnub rau koj dhau los lawm. Ua li kuv cov me nkauj qaib cus luam, kuv cov ntxhais xya leej ntxhais no, koj nrog tau leej twg txuas lus? Thiab tsis tas li no kuv yuav muab kuv cov ntxhais rau koj xaiv. Ces tub ntsuag tias, Hais rau koj, kuv yeej nrog tau ib tug txuas lus zoo heev lawm. Ces txiv huab tais tias, Hais li no rau koj, tus ntawd mas yuav tsis tau tham tsis tau paub na. Tiam sis txawm hais tias koj nrog nws tham thiab koj nrog nws tham zoo npaum li cas lawm los hais rau koj paub hais tias hnub no muab qhov no rau koj xaiv, muab rau koj xyuas. Yog hais tias koj xaiv ncaj tus uas koj cog lus thiab koj nyiam, neb yeej sib tham haum siab ntawd ces koj yuav tus ntawd na. Ho yog koj ho yuav tsis ncaj tus koj xaiv koj nyiam ntawd ces koj txhob tu siab rau kuv hais tias kuv tsis kam rau koj no. Ces lawv muab nkauj ntxawm ua tib tug phem phem dub dub nciab lawm xwb ces lawv muab kiag coj los tshwm cov rau taw rau tes tag nrho xwb, sab tod koj yeej tsis paub hais tias yog leej twg yog dab tsi. Ces tub ntsuag ntsia ntsia los mus, ces ua cas xaiv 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 xya leej ntawd, ntsia mus ntsia los ntsia mus ntsia los ua cas cov rau tes rau taw mas yeej muaj xim liab xim dub, xim dawb xim dub xim ntsuab xim txhua txhua xim tag nrho. Tab sis ua cas ntsia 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 los mus txog rau ib tug puag tom no cas sab ko taw dub dub ho ua cas ntawm tus ntxiv taw me me ntawd, tus ntxiv taw rwg qab ntawd ua cas ho muaj ib kob liab, ib teev liab liab tib cim rau qhov ntawd xwb. Ces tub ntsuag ntsia ntsia, tub ntsuag xav kiag tau tias, Ub, nag hmo nkauj ntxawm twb hais tias tub nkauj ntxawm yuav cim nkauj ntxawm tus ntxiv taw ntawm no, tej zaum ntshe yuav yog tus no ntag lauj. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li tuav kiag tus ntawd, tub ntsuag thiaj li tias, Tus no, txiv huab tais, kuv nyiam tsum ntshaw raug tus no xwb. Ces qhib loo los mus ces, Ub, yog nkauj ntxawm tiag lauj. Ces nkauj ntxawm zoo zoo siab thiab tub ntsuag los zoo zoo siab ces thaum no ces txiv huab tais zaj txwg zaj laug thiaj li hais tias, Hais li no rau nej cov tub maj tub qhe, tub txib tub txuas sawv daws txhua leej txhua tus, los mus rau cov tub tib si, nej na, nej los mus, nej mus coj kom tau ib tug nyuj coj los ua rau peb noj. Yuav muab nkawd ob tug no ua tshoob ua kos coj los mus sib txim ua niam txiv na. Ces thaum no ces cov tub mab tub qhe thiaj li tau mus, lawv mus ntes lawv ib tug heev nyuj los. Tus heev nyuj mas kub ntev thiab zoo nkauj heev lawm lauj. Ces ua cas tub ntsuag ntsia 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 npaum li cas los tub ntsuag tias ua cas zoo li tus no yog ib niag yawg pov thawj xwb. Ua cas lawv ntsia mas yog ib tug nyuj ntag, tab sis mas ua cas tub ntsuag ntsia yog ib tug pov thawj xwb. Ces tub ntsuag rawm hais rau nkauj ntxawm tias, Ab ntxawm, ua cas kuv ntsia pes tsawg los ua cas zoo li tus nyuj uas niam thiab txiv thiab cov dab laug lawv coj los ntawd ua li cas zoo li yog peb neeg yaj ceeb tib neeg xwb ne? No ces thaum no ces nkauj ntxawm thiaj li qhia tias, Yog kawg, peb teb chaws no mas peb tias nyuj no ces yeej yog nej neeg yaj ceeb tib neeg xwb os. Ces tub ntsuag thiaj li tias, Nkauj ntxawm, yog li no hais li no rau koj, hais li no rau koj paub, koj mus hais rau niam thiab txiv lawv hais tias kom niam thiab txiv lawv muab tus nyuj ntawd tso mus. Yog lawv tsis tso no ces kom lawv qhia qhov chaw lawv mus muab rau, coj tus nyuj no los seb lawv coj qhov twg los, es koj qhia rau kuv. No ces nkauj ntxawm thiaj li mus noog ces cov dab laug thiaj tias, Peb coj rau pem uas lub pas ntsuab pem los xwb. Ces thaum no ces nkauj ntxawm thiaj li los qhia kiag rau tub ntsuag ces tub ntsuag thiaj nrov rig mus. Tub ntsuag nrov rig mus txog ntua ces tub ntsuag hais rau nkauj ntxawm tias, Ne, tam sim no lawv nrhiav npaum li no lawm, ces hais li no rau koj na, tam sim no no ces lawv twb hais laiv ib tug uas zaj no mus uas hloov tau lawm os. Ces tam sim no ces kuv hais li no rau koj, koj mus hais niam thiab txiv lawv hais tias kom muab tus nyuj ntawd ceev tseg txhob rawm maj muab tso na. Ces cia nws nyob nws twj ywm tod es kom lawv tua qaib tua os noj xwb. Peb yog lawv yuav tua tus ntawd noj ces tej zaum ntshe kuv yuav tsis noj no. Es muaj dab tsi ib pliag kuv mam li los tsev na. Ces thaum no ces nkauj ntxawm rov qab nrov rig los txog ntua ces nkauj ntxawm hais kiag rau txiv huab tais tias, Txiv na, ntsuag hais tias yog hais tias nej yuav muab tus nyuj no tua xwb ces ntsuag yuav tsis kam noj, thiab nej tseem tua los tuag los tuag dawb xwb, ntsuag yuav tsis noj ib daig nqaij li no. Ces yog nej xav kom ntsuag zoo siab thiab xav kom ua raws li ntsuag lub siab xav no ces nej tua qaib tua os xwb no, keeb teb keeb chaw tuaj peb noj qaib noj os xwb. Ces txiv huab tais thiaj tias, Yog li no tus nyuj ne yuav ua li cas, twb coj laib los lawm. Tam sim no ces txhob rawm maj muab tso, cia nws nyob nws rau hauv nkuaj twj ywm. Ib pliag yog tias ntsuag los li cas ntsuag mam los qhia. Ces thaum no ces ntsuag mus txog kiag rau tod ces ntsuag tawm plaws rau yaj ceeb ces ntsuag hais tias, Ob, cov kwv tij, nej ua dab tsi? Ces lawv tias, Ob, twb yog peb ib tug neeg poob dej rau hauv no lawm, es peb tseem tuaj xyuas tuaj nrhiav xwb os. Ces lawv tias, Ob, nej nrhiav puas tau laib? Peb nrhiav laib lawm, peb nrhiav laib lawm, tiam sis mas tus neeg no ces zoo li twb tsis muaj txoj sia nyob lawm, zoo li twb tuag lawm los. Ces peb tseem nrhiav laib tso rau nrad xwb. Ces thaum no ces ntsuag mus txog ntua ces ntsuag tias, Hais li no rau nej, yog nej kam no ces muab nej tus no rau kuv na, muab nej tus neeg no rau kuv, kuv yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej, kuv yuav muab nyiaj txiag rau nej ua li nej puas kam? Koj muab npaum li cas? Kuv muab npaum li cas los yog nej kam muab ces kuv muab peb hoob nyiaj peb hoob kub rau nej ua li nej puas kam? Ces tias, Kam kawg, yog koj muab li ko ces tus neeg los twb tuag lawm thiab ces peb yuav tsis ua nim no yuav lawm. Ces hais li no na, ces yog li no no ces muab kiag rau ntsuag ces ntsuag hu kiag, ntsuag rov qab nrov rig los txog kiag rau tom nkauj ntxawm. Ces ntsuag tias, Ntxawm, tam sim no niam thiab txiv lawv cov nyiaj nyob rau qhov twg, koj mus muab kom tau peb hub nyiaj peb hub kub rau kuv, nqa coj mus txhiv kom tau peb tus neeg pem los. peb tus neeg pem mas tam sim no yog tso rau lawv cov uas neeg peb cov neeg yaj ceeb ces lawv yuav muab tua pov tseg na. Mas koj mus nyiag kom tau txiv rau hub nyiaj, peb hub nyiaj peb hub kub ces rau hub coj los rau kuv. Ces thaum no ces Ntxawm thiaj li mus nyiag kiag tau rau hub nyiaj rau, peb hub nyiaj peb hub kub ces yog rau hub coj los rau tub ntsuag ces tub ntsuag nqa nrov rig txog ntua them kiag tag nrho, coj kiag tus zaj los txog ntua tom ntej no. Ces tub ntsuag hais kiag rau tus zaj tias, Dab laug, ua li cas nej yuav ua dab tsi ua li no? Ua li no ua tsis tau. Peb tib neeg yaj ceeb thiab nej tib neeg yeeb ceeb tsis zoo ib yam. Hais li no rau koj, tam sim no koj rov qab los mus rau hauv niam thiab txiv lawv zej hauv zos xwb, koj txhob nyob zoo li no. Nyob zoo li no dhau qhov no yog zoo muaj kuv tuaj pom, kuv tsis pom dhau qhov no mus ces koj yuav tsis muaj txoj sia nyob lawm dab laug lauj. Ces thaum no ces tus zaj rov qab sawv tsees, tus zaj tias, Au, es yog li yav tas dhau los peb twb ua ua tau noj ne yawm yij. Ces tias, Tsis ua yog li ntawd na, hais li no rau koj na, xab maim no peb txheej niam no txawv txheej thaum ub nej ua lawm, nej yuav xav kom zoo peb yuav tsum noj qaib noj os xwb. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li coj kiag tus huab tais zaj ntawd los txog kiag rau tom no. Ces thiaj li rov qab, tub ntsuag thiaj li rov qab mus coj kiag tus txiv phaw nyuj ntawd los mus tshwm plaws rau sab tom no. Ces tub ntsuag lawv tab tom los mus tsev zom zaws ces tub ntsuag hais li no rau lawv, Cov kwv tij, hais li no rau nej, yog hais tias kuv coj rov qab tau nej tus neeg rov qab los rau nej, ua li nej yuav hais li cas, nej yuav zoo siab los tsis zoo, nej yuav hais li cas rau kuv? Ces thaum no ces cov kwv tij Hmoob thiab cov kwv tij Nplog lawv sawv daws hais tias, Ub, tus kwv tij los tias tus kwv los, yog hais tias koj rov qab muab tau peb tus neeg los es tsis tuag tsis ua li cas ces hais rau koj paub hais tias twb tsis hais koj cov nyiaj cov kub rov qab ntawd na, peb tsuas muab ob npaug ntxiv na, mas hais li no rau koj na. Ces tub ntsuag thiaj tias, Pom tiag mas, yog npaum li ntawd no kuv hais rau nej na, nej tus neeg uas kuv yuav mus, kuv rov qab coj mus rau siav rau pa tag rau lawm, kuv yuav coj los rau nej, nej nco nej lus. Ces tub ntsuag coj kiag tus neeg ntawd rov qab los txog ntua, ub, cas tseem nyob tiag, los txog ntua khawm kiag niam khawm kiag txiv khawm tag nrho cov kwv tij sawv daws quaj ib pluag tag nrho. Ces lawv tias, Yog ua li cas tiag? Ces tus no thiaj li tias, Ub, twb yog muaj tus kwv tij no nws pab pab kuv, kuv thiaj rov qab los txog rau ntawm no. Ces lawv zoo zoo siab ces lawv thiaj li kees tag nrho, kees teb kees chaw tag nrho txhua leej txhua tus ib leeg ib qho, ib leeg ib qho nyiaj qho kub. Ces tuaj ces tau cuaj hub nyiaj cuaj hub kub kiag lauj zaum no. Ces lawv muab coj los ntxiv kiag rau tub ntsuag ces tub ntsuag tias, Kuv yuav tsis yuav cuaj hub nyiaj cuaj hub kub, kuv yuav rau hub nyiaj rau hub kub xwb. Es dua li ntawd ces rov qab muab rau nej cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws na. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li rov qab coj kiag peb hub nyiaj peb hub kub uas yog txiv huab tais cov ntawd rov qab coj los cia kiag. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li muab kiag cov nyiaj uas niam txiv pej xeem sawv daws ntawd lawv muab coj los faus kiag rau puag tom ib lub zeeg tiaj. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li rov qab tau los kiag rau puag hauv zaj txwg zaj laug teb chaws los mus txog rau hauv no. Ces thaum no ces tub ntsuag lawv thiaj li los noj quaj npws haus quaj npws, tua tsiaj tua txhu noj, tua qaib tua noog noj, txiv huab tais zaj lawv zoo zoo siab ces lawv khi tes khi taw haus dej haus cawv, qaug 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 ces npaj no ces saum ntuj ceeb tsheej sab nraum saum no ces saum yaj ceeb sab saum no ces los nag rau xya hnub xya hmo thiab lauj. Toj roob hauv pes mas lawv kees teb kees chaw tuaj ces toj roob hauv pes mas toj pob liab pes vog rau ub rau no xwb. Ces thaum no lawv noj nqaij haus cawv tag, ces txiv huab tais rawm hais tias, Me vauv na, hais li no rau koj, koj coj kuv tus nkauj qaib cus luam mus, koj coj mus txog koj hlub hlub nws os, koj tshuav qhov twg tsis txhij tsis txhua los koj rov qab tuaj, peb tseem ua niam ua txiv nyob qhov no peb yuav hlub koj yuav pab koj na. Mas hais rau koj, muab lub me kaus no rau koj nqa mus, mas hnub no yuav xa koj rov qab mus vaj mus tsev mas koj muab lub kaus no nqa mus na. Mas koj mus txog rau ntu twg, qhov twg tiaj qhov twg zoo, koj koj nyiam koj mam li muab lub kaum no nthuav na. Koj tsis nyiam koj txhob muab lub kaum no nthuav, koj nyiam koj muab lub kaum no nthuav rau qhov ntawd, ces koj yeej yuav paub tshwm sim dab tsi rau koj, koj yeej yuav pom xwb. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li tau ua tsaug pe cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus tag nrho. Ces tub ntsuag thiaj li tau sawv ncaim niam thiab txiv, niam tais yawm txiv zaj txwg zaj laug los mus. Ces lawv thiaj li xa los mus txog rau puag tim ntug zos tim no ces ob tug tub txib txawm hais rau tub ntsuag tias, Ub, yawm yij lauj, txog qhov no lawm ces koj rov qab qi muag na, koj rov qab qi muag nqa koj lub kaus kom zoo zoo. Koj rov qab qi muag, thaum twg yog tias wb kom koj rua muag koj mam rua. Ces tub ntsuag qi kiag qhov muag xwb ces rov qab hnov nrov fwb no los mus tib pliag zoj xwb, cas zoo li ntsiag kiag qhov cua loj loj ntawd. Ces tias, Ub, koj rua muag tau lawm lauj. Rov qab rua muag kiag, ub, ces rov qab txog ntua ntawm qhov pas dej qhov qub lawm tiag. Ces tub ntsuag hnav ib ce khaub ncaws ci hob zoo nraug tas zog, nqa rawv ib lub kaus dawb paug. Ces thaum no ces nkawd thiaj li hais rau tub ntsuag tias, Yawm yij na, koj nco txiv cov lus hais tias koj mus txog tej qhov twg koj nyiam koj xis nyob, koj mam li nthuav koj lub kaus. Yog koj tsis xis koj txhob nthuav koj lub kaus nawb. Ces tub ntsuag tias, Ua li ntawd los mas, ces wb xa koj txog qhov no xwb, tej zaum wb yuav rov qab lawm. Ces ob tug ntawd thiaj li rov qab nqis kiag rau hauv pas dej, tsuj dej plig ploov ploj ntais rau puag hauv lawm. Ces thaum no tub ntsuag ntsia ntsia ces tub ntsuag tias, Ub, rov qab txog zej txog zos lawm lauj. Los nag loj loj tas zog mas dej mas kuav lug daj rhuv xwb. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj los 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 txog rau puag tim ntug zos yuav tsaus ntuj lawm tiag. Tub ntsuag ntsia ntsia, qhov ntawd kuj yog ib qho chaw tiaj thiab yog qhov chaw dav fo lawm. Tub ntsuag thiaj li tias, Ua cas cov dab laug thiab yawm txiv lawv hais li ntawd hais tias kom kuv coj tus nkauj qaib cua luam los no, tiam sis mas ho tsis muab rau kuv es muab tib lub kaus no rau kuv xwb, kuv yuav ua li cas ne? Ces ntsia ntsia pem toj nram hav tag ces tub ntsuag thiaj li tau muab lub kaus coj los nthuav. Tib nthuav ua li cas, tub ntsuag tos nco xwb tub ntsuag cia li tau ib lub tsev loj loj dawb paug, tsev muaj ob tshooj dawb paug zoo zoo nkauj tas zog, xim mas dawb paug, pua mas pua tas ka los mas dawb paug rau ub rau no xwb. Ub, ua cas tub ntsuag nkag kiag txog rau hauv tsev xwb ua cas nkauj ntxawm twb nyob tu vaj tu tsev du lug tos. Nkauj ntxawm tias, Koj twb los lawm los? Ub, ntsia mas yog nkauj ntxawm yog tus zoo zoo nkauj dawb paug xwb tiag lauj. Ces tub ntsuag zoo zoo siab tas zog ces tub ntsuag tias, Ntxawm, lub no puas yog wb lub tsev tiag? Nkauj ntxawm tias, Yog los mas, lub no ces yog lub niam thiab txiv lawv muab rau wb coj los ua neej nyob rau saum yaj ceeb no ntag. Ces ntsuag zoo zoo siab ces nkawd thiaj li sib puag sib coj los mus pw tsaug zog lawm. Ces tau tsis ntev tom qab no xwb ces tub ntsuag thiaj li hais tias, Ntxawm na, wb mus khawb cov nyiaj uas cov niam txiv pej xeem lawv sawv daws muab rau kuv. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li tau coj nkauj ntxawm nkawd tuaj mus khawb cov nyiaj uas tub ntsuag muab faus rau puag tom tiaj. Ces thaum no ces tub ntsuag khawb tau cov nyiaj ntau ntau, cov nyiaj cov kub rau hub nyiaj rau hub kub ces 10 tawm hub ntawd nkaus. Ntxiv rau txiv huab tais zaj txwg zaj laug cov thiab ces ub, tub ntsuag muaj muaj nyiaj lauj, tub ntsuag muaj muaj nyiaj. Ces tub ntsuag thiaj li los yug muaj tub muaj ntxhais, yug muaj ntxhais muaj vauv muaj tub muaj nyab, ces tub ntsuag nkawd los ua neej sib sib hlub nyob rau saum yaj ceeb no. Niam pw txiv npab, txiv pw niam ncoo, ces ob leeg sib sib hlub nyob rau saum yaj ceeb no tsis txawj tag. Ces thiaj los txog rau xab maim niam no thiaj li muaj peb sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Ces tej zaum ntshe kuj yuav yog tshwm sim los rau ntawm tub ntsuag thiab nkauj zag, los yog tias tshwm sim ntawm nkauj ntxawm thiab tub ntsuag los mus. Ces yog li no nyob rau ntu no los tias nyob rau zaj dab neeg tub ntsuag thiab nkauj zaj los tias nkauj ntxawm. Nyob li txoj ntawm no ces kuv tsuas muab tham coj los xaus li no xwb. Tej los qhov twg kuv hais tsis yog, kuv hais tau yuam kev tshuav, tham tau tsis txheej tsis meej tsis ntxaws, tsis txhij tsis txhua qhov twg no los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb lam mloog ua kev ua si los tias ua kev kawm laug lub caij lub nyoog xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej no nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nawb.